2023 pen 2024 dihin aningkan apharman kuti 715 atangka kedeng. Meghalaya MLA kilik atomon Nijang Karbi Anglong Khasi lapen ner akhei arong along kilik atomon nangkejap. Kechengsi Timunghem Vophong kache-e mate Barithe karkli ajaimek kapadopon. Kardom. Non Karbi Prime Time birta arjutha angton pen. Karbi Anglong Autonomous Council 2023 pen 2024 dihin aningkan apharman kuti 715 atangka panongsi pini Karbi Anglong Autonomous Council Session Hall along dengpon tanglo. Karbi Anglong Autonomous Council Session Hall along atumi dihin arpu kedo CEM Tuliram Ronghang 2023 pen 2024 aningkan apharman budget kejai aputhak pini member atum angbong kachingvai pado. Chairman Raju Tisso chepahemphu pen kapado session along budget aputhak Mongol Sing Timung, Pawan Kumar Rai, Johnny Timung, Krishna Bhattarai, Thengpiga Rengma, Kache Rongpipi lapen Mongvi Rongpi atum CEM Tuliram Ronghang pen atumi session along kejai abudget ke Karbi Anglong kadokave aphan ale kedo abudget pusi ningje rinti. Session ajaimek ateng budget kachingvai along lamthe kejai a-MAC atum aphan CEM Tuliram Ronghang alar Ritesh Enghi si kiro pajirlo. Ladet aphi kuti 715 atangka kedengji aphan grant ateng Ritesh Enghi pen taramdet aphi jong 2023 pen 2024 dihin aningkan apharman budget kedeng angthek member atum chepaklangsi dengponlo. Grant wise sitame lo, alangli sitame lo, thanpon. Lapen nelitum dak member kehai Pawan Kumar Rai sitame lo. Language aputhak kosonsi importance ponji ma, lapen culture aputhak sitame kosonsi important pidunji ma. Ahok lo, tangka maha isi hini kadokave kedorde kedore dolang lapen ke. Alangli sitame lo patumi CEM speech along sitame lo, alangli ningje ponlo je kedorde kedore dolo pulote lahai aputhak sitame lo priority base pen kachingvai ponji aphan bor-i pon pu sitame lo lahai. Meghalaya MLA kilik atomon Nijang Karbi Anglong angkang kedo Khasi lapen ner akhei arong along anta kilik atomon nangkejap abirta KAT News asai hem along birta nangle. Kedamtang 2020 aningkan Phaikuni niphai 22 arni Mukroh along Meghalaya kedo achomang atum Nijang Karbi Anglong athengpi kanghupon ahut ingnam raikom asaikhi atum kenep kangnangdun apor ahut charvo tut pen adim along amat bangpho Meghalaya achomang lapen inut Home Guard Bidya Sing Lekthe atum adim along amat apran kedam aphi ta Meghalaya achomang atum Assam mate Karbi Anglong asorkar atum aphan phere dordesi Nijang Karbi Anglong alongri arlo nanglutsi Meghalaya MLA kilik along kacherapdunji aphan Mujem, Madan, Pesiar, Khatkhasila, Dinglar, Morap lapen Phepre arong along arnivang ta Meghalaya along kedo a-political parties atum Meghalaya MLA kilik apharman campaign mate vote kerek amei kapadopon. Lapen lapu Karbi Anglong along kedo achomang lapen ner akhei atum pen dengrong kachepaklangpon ateng ke Karbi Anglong kedo achomang atum kosonsi Meghalaya along vote jokdun longpo pusi ningje. Bonta ahokpet alam ke Karbi Anglong along kedo achomang lapen ner akhei atum ke voter list hini do. Karbi Anglong along ta do lapen Meghalaya along ta do. Setame Karbi Anglong along kilik kapedo aphongtin ahut ta boycott kepedosi thekponlong. Lasi labangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Rensing Bey pen kaningjepon ateng ke Meghalaya achomang atum Karbi Anglong arlo nanglut chok pen MLA kilik apharman campaign kevang ke aron kali. Athema Mokoilum outpost nanghatput pensi latum campaign nangkedo. Lake Assam Sorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum amek jangklip ma pusi alangli pen karju pado. তে যোৱা 22 তাৰিখ যিটো ঘটনা হৈছিলে মুক্ৰ', সেই ঘটনা মৰ্মে এতিয়া বৰ্তমান একেটা পৰ্যায়ত বুলি ভাবিছিলোঁ মই। কাৰণ যোৱাবাৰ মুক্ৰোটো যিটো ইনচিডেণ্ট হৈছিলে, সেইটো হোৱাৰ লগে লগে বৰ্তমান মেঘালয়া চৰকাৰ বা মেঘালয়া এতিয়া এছেম্বলি ইলেকশ্যন 27 তাৰিখত ভোট গ্ৰহণ হ'ব। সেই উপলক্ষে মেঘালয়া যিটো চৰকাৰ বা মেঘালয়া যিটো চৰকাৰে সিহঁতে মানে যিটো ইলেকশ্যন কেম্পেইন তথা ইলেকশ্যন প্ৰচাৰ মানে কাৰ্বি আংলঙত তেখেতে প্ৰচাৰ কৰি আহি আছে। উদাহৰণস্বৰূপে আমি ক'ব পাৰোঁ মুজিয়াম, মোলাইন, আমাৰ জিৰিডিং ওচৰতে মদান, ডেংলেৰ লামাৰাং, তেনেকুৱা বহুত খাচিয়াৰ গাঁও যিমান আছে, তেখেতসকলে নানা ধৰণৰ পাৰ্টি, অকল কংগ্ৰেছ বুলিও নহয়, NPP বুলিও নহয়, তৃণমূল কংগ্ৰেছ বুলিও নহয়, মেঘালয়ত যিটো যিমান পাৰ্টি আছে, তেখেতসকলে মেঘালয়ত, ইয়াত কাৰ্বি আংলং আহি পেলাই তেখেতসকলে ইলেকশ্যন কেম্পেইন কৰি আহিছে, ইলেকশ্যন প্ৰচাৰ কৰিব আহে। মই নিজেও মই চিন্তা, মই সদায় মই নিজে ফিল কৰোঁ। তে যিটো আগৰবাৰ আমি শুনি থাকোঁ, যিটো হিমন্ত আৰু কনৰাড চাংমা, মেঘালয়া চৰকাৰ তথা আমাৰ অসম চৰকাৰ মাজতে যিটো give and tech policy, মই সদায় এইটো চিন্তা কৰোঁ। কাৰণ আমি খালি কাণৰে শুনা নহয়, আমি নিজ চকুৰে দেখিছে, নিজ চকুৰে দেখিছে, যিটো give and tech পলিচিৰ পৰা সেইটো বস্তু আৱিৰ্ভাৱ হৈ গ'ল নেকি, সেইটো সৃষ্টি হৈ গ'ল নেকি, যে যিটো give and tech পলিচিৰ লগত যিটো ছেকেণ্ড ফেজত সিহঁতে নাম যিটো দিছিলে, block 1 and block 2, আৰু লগতে পিচিৰ, মলাবেৰ, খান্দুলি, সেই তেনেকুৱা গাঁওখিনি মেঘালয়া চৰকাৰ মানে এইটো কেপচাৰ কৰিবলৈ সেইটো তেতিয়া নাম আছিলে। সেইটো লৈ মই চিন্তা কৰি আছোঁ, সঁচাকৈ হৈছে নেকি? কাৰণ এই বৰ্তমান ইলেকশ্যন, কাৰ্বি আংলঙৰ অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা যিটো ডেভেলপমেণ্টটো আমাৰ এনেও নাই, তথাপি যিবিলাক আছে সৰু ঘৰ, যিটো PMAY ঘৰ বুলি কয়, সৰু ঘৰটো, বা তেনেকুৱা ধৰণৰ কিবা MI বা কিবা এটা ফুটপাত, তেনেকুৱা ধৰণৰ সিহঁতক দিয়া আছে। ধৰক ৰিজাৰ্ভাৰ কিবা কিবিও আছে আগৰ পৰাও, কিন্তু সেইবিলাক স্কিম, এইবিলাক স্কিমটো, সেইবিলাক আঁচনি আমি যদি তাত বনাবলৈ যায়, গ্ৰহণ নকৰে তেখেতসকলে, অট'মেটিক মানে গ্ৰহণ নকৰে। আৰু এই মানে জাষ্ট বেছি দিন হোৱা নাই, এই আমাৰ ইলেক্ট্ৰিক লাইনটো আমাৰ এই ইয়াত ওচৰতে মদান গাঁও বুলি খাচীয়া এটা গাঁও আছে, ইলেক্ট্ৰিক লাইটটো মানে এটা পোষ্ট বনাবলৈ গৈছিলে, তাতে মানে পোষ্ট পুতিবলৈ গৈ আছিলে মানুহবিলাক, কিন্তু তাত লৈ গৈ মানে সেই পোষ্টটো বনাব দিয়া নাই, গ্ৰহণ লোৱা নাই ইয়াতে। আমাৰ এনে মেঘালয়া ফালৰ পৰা আমি এনে আছে, সেইটো লাইন নালাগে। টোটেলি মানে সিহঁতে ডেভেলপমেণ্ট ক্ষেত্ৰত অসম চৰকাৰৰ পৰা যিটো ডেভেলপমেণ্ট যি আছে, অসম চৰকাৰৰ পৰা তথা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা, তৰফৰ পৰা যি ডেভেলপমেণ্ট, যিটো উন্নয়ন কামবোৰ মানে তেখেতসকলে এটাও গ্ৰহণ নকৰে, এটাও নলয়। এইটো আৰু কথাটো। মানে যোৱা নৱেম্বৰ 22 তাৰিখত মুক্ৰত যিটো ঘটনা ঘটিছে, এইটোৰ কাৰণে মানে এতিয়া কাৰ্বি আংলং চৰকাৰত মই জনাব খোজোঁ যে আমাৰ যিখিনি কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰা খাচীসকল বা খাচীয়াসকল, এতিয়া অহা 27 তাৰিখ ভোটদান মেঘালয়ত হ'ব। গতিকে খাচীয়া বস্তি যিমান আছে, কাৰ্বি আংলঙৰ যিমান খাচীয়া বস্তি আছে, এইবিলাক এতিয়া ভোটদান দিবলৈ যাব বুলি আমি খবৰ শুনিছোঁ। আৰু যোৱাকালি মজিয়ামতো কেম্পেইন কৰিবলৈ আহিছে, বিজেপি পাৰ্টিও আহিছে, আৰু কংগ্ৰেছ এতিয়া আহিছে, তাৰপিছতে NPP আহিছে, তাৰপিছতে, কি ক'ব, হা? তৃণমূল কংগ্ৰেছবিলাকো আহিছে। এই গতিকে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে, যাতে খাচীয়াসকলক যদি আমি কাৰ্বি আংলঙত যদি বসবাস খোজে বা আছামত যদি বসবাস কৰিব বিচাৰে, তেনেহ'লে মেঘালয়ত ভোট দিব যাব নালাগে বুলি আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক অনুৰোধ কৰিছোঁ। অহা 27 তাৰিখে মেঘালয়ত সাধাৰণ নিৰ্বাচন অনুষ্ঠিত হ'ব। বিধানসভাৰ সাধাৰণ নিৰ্বাচন অনুষ্ঠিত হ'ব আৰু মেঘালয়ৰ মানুহখিনিয়ে প্ৰতিদিনে কাৰ্বি আংলঙৰ ভূমিত PCR, খাটখচলা প্ৰমুখ্যে যিখিনি অঞ্চল, কাৰ্বি আংলঙৰ যিখিনি অঞ্চল আছে, এই অঞ্চলবিলাকত তেওঁলোকে প্ৰচাৰ কাৰ্য চলাই আছে, যাতে মেঘালয়ৰ নিৰ্বাচনত তেওঁলোকে অংশগ্ৰহণ কৰে। আজি অসম চৰকাৰৰ ইয়াত পুলিচ প্ৰশাসন থকাৰ পিছতো মকৈলুমত আউটপোষ্ট আছে, জিৰিকিন্দিঙত পুলিচ ষ্টেচন আছে, তথাপিও আজি মানুহখিনি নীৰৱ হৈ আছে কিয়? মানুহখিনি নীৰৱ হৈ আছে কিয়? অসম চৰকাৰৰ কিবা অভিসন্ধি আছে নেকি? কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি মেঘালয়ক এৰি দিয়াৰ কিবা অভিসন্ধি আছে নেকি? আৰু অসমৰ মাটি এনেকৈ বোলে আমি 1 ইঞ্চি মাটি এৰি নিদিওঁ, অকণমান মাটিও এৰি নিদিওঁ, 1 ইঞ্চি মাটিও এৰি নিদিওঁ। আৰু কেতিয়াবা কয় বোলে বুজাবুজি, এৰা ধৰাৰ মাজেৰে চলিব লাগিব। তেতিয়াহ'লে এটা পৰিকল্পনা আছে নেকি যে কাৰ্বি আংলঙৰ এই মাটিখিনি, এই PCR, ডেংলিয়াৰ, মুঠাদে, এই গোটেই অঞ্চলবিলাক যিখিনি আছে, PCR, খাটখাচলা, এই অঞ্চলবিলাক কি মেঘালয়ক গতাই দিয়াৰ অভিসন্ধি আছে নেকি অসম চৰকাৰৰ? আজি অসম চৰকাৰৰ যিটো ভূমিকা হ'ব লাগিছিল, মেঘালয়ৰ যিটো আগ্ৰাসন, এই আগ্ৰাসনৰ ওপৰত যিটো অসম চৰকাৰে যিবিলাক পদক্ষেপ, ৰক্ষণাবেক্ষণ দিবৰ কাৰণে পদক্ষেপ ল'ব লাগিছিল, এই পদক্ষেপ লোৱা কিন্তু আজি দেখা পোৱা নাই। আজি অসম চৰকাৰ কুম্ভকৰ্ণৰ নিদ্ৰাত মগ্ন হৈ আছে। তেওঁলোকে ওচৰে পাজৰে ঢাল তাৰো কিবা বজাই, ঢাল, দবা কোবাই তেওঁলোকে প্ৰচাৰ কাৰ্য চলাই আছে। তথাপিও আজি অসম চৰকাৰে সেইবিলাক দেখা নাই। Non malomso apor aphan birta mo ington ponsinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Thangthang niphai 24 arni kechengsi aphong Timunghem vophong kache-e mate barithe karkli ajaimek kapadopon birta nangle. Dhansiri constituency keparlo Upper Dilaji Sikari Timung arong along Longki Timung ahemtun along kechengsi Timung ahem vophong kache-e mate barithe karkli pedopon. Sonsi bangso vophong kache-e cheng penta mepik an pusi karklipon abangphu mate kurusar pen ningjepon. Lasi alanglitum pen kaningjepon alam arjupon-ik sinang. Tirikam lo neli lo, kechengsi neli hem vophong kache-e. Pramod Bokan ke mephun me-et. Lasi kurusar atum alang, ko alang ko kurusar atum dolo, kurusar atum dang, mephun teng ko mephun me-et lo. Lasi pirthe Karbi pu nangkeplang pen Aron Barim, pini arni an Aron Barim pu pu koi bom atum an. Kethenei arnam lo, chojun mate barithe arnam. Lasi kachethok kachijutang, kopima labang ke choklim asonsi pini ketheklang. Lasi neli ahin pen nangpu dam un-e bang lang ke ave. Hem angtar, ri angtar kachesai. Laso along pen pini neli along bang suri ke susu jadi kachetong, sitame neli la kachetong arat aphan aphrangsi neli ning aklong pen choro. Je lapu-an neli hem labangso ase karkli along chojun barithe arnam aphan kardom. Lapu-an arat nangchetong pen neli ning aklong pen alangphan suri suri akardom pajir. Tangthok ke dak aphrang Diphu Jomonapar Mojadar, mane kecho, Diphu sar lo, aphrangsi Kangki Timung, Kangki Timung asupo, Kangki Timung ta Mojadar le hai. Tame Kangki Timung asupo ako Joyram Timung. Alanglitum aphansi nelitum apusar aron lo, alanglitum aphansi nelitum pini sarang. Neli kurusar, lapen dak Upper Dilaji, dak Longki Timung ahem along chojun mate barithe arnam aphan kethok kejir, pini labangso kethok kejir abang me, Pramod Bokan abang ke, Thang ining kereng nuk ke ave, mesen, laso murukan, Hemphu Puthe Muthe Bukhan atum pen chenglok, dak Barithe atum an pen Loksar Nisar akan anta, mephun pen itum klembom dambomlo, lasi kibu kibat ahin anta lapen lam adu anta mesen, lasi neli Barithe atum aphan non Bophong kachi-idun cheng lapu alangli Tirikam Longsi Timung ahem Bophong chi-i cheng neli nonsi dak kacharjap dunlang kurusar puta neli aphrang ke nelipu kedobom ahut ke nelipu si la pini army pini kakirot dun sitame nelipu abang ajuk thek ajoine non neli abang ning pai jalo su bihek sitame Arnam pen phan kemenei pu amatsi neli abang chebor-idun pen pu alangli aphan mesen pen neli kethok jir dunbomlo. Thakri to. Te pini lo Jiten Timung lo. Itum kurusar mate hem akesar kene alangli Sideng Timung lo. Lapen ako alang along kurusar ako kachera dun alang abang Joysing Timung lo. Lapen bidi sore itum along pu ison soni chethan chepare, ma chethan chimum abang pu alangli Gen Bey, alangli ta itum along cherap lo. Lasi laso kacherap along abang kadokave cherap rapet pen karhi kaphujo abang mesen. La maju maja, mithun met pusi chitu, lasi la-an si pini ni ingsam lo. So se. Pini Karbi Prime Time ke lapu-an si kangton poiklo, domi thakmi, kurvangthu.